chodzi. Idziesz? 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 Jak ślicznie idzie. Aj, jak ślicznie. Nie przybliżaj go tak. To teraz pokaż, jak wstajesz ładnie. O, na pleckach leżymy. I teraz wstaje mi się. Wstawaj. Wstawaj. No. I co? Wstawaj. Wstawaj tu. Wstawaj tu. Łap się tu. No. O tak. O tak. A. Jak mocno. Tu druga ręka. Tu. Nie na mnie. Na łóżku miałeś stać, ty. W serdaku. O, i teraz stoi. No, idziesz gdzieś? Idziesz gdzieś? Gdzie będziesz szedł? Dalej? Do szafy. A tam pomachaj. Bye bye. Hola amigo. Hola Mikel. Hola Michael. Hola Michael. Ups. Boom. Boom. Zdrówko. Zdrówko. No nogę nakładasz? Nie.